Ibu yang terhormat, kita baru saja mendarat di Bandara Udara Internasional Hang Nadiem dan selamat datang di Batam. Silakan tetap duduk dan tidak mengaktifkan telepon genggam sampai pesawat mulai berhenti dengan sempurna dan lampu tanda kenakan sabuk pengaman dipadamkan. Mohon berhati-hati saat membuka tempat penyimpanan bagasi di atas agar tidak ada barang yang